Benjamin Olekurial, oiborri mongin polosi, neibor olowuaru. Tenebo Paranai Triza, entito Olekitui, Naiman Naamishira Sunta. Paran TV, naboisho olosho le maa. Paran TV, naboisho olosho le maa. Itumito Paran TV te Samburu, Laikipia, Embaringo, Narok, Kajiado, oseuseu nalulung'a. Paran TV, naboisho olosho le maa. Paran TV, naboisho olosho le maa. Eiteru song'wan omeitasho saa ile enkewarie notoreki nanu DJ Ntang'enoi agira naake ayaki sentemani naing'ua naake olosho lorkila oibor. Aiko nejia, mambo ni moto tena zaidi. Chunga chunga nani Walalalala. Ayeyeyeyeyya. Walalalala. Chunga tena zaidi nani Wayankayai. Walalalala. Wewe yera nake enkop empololoti katukul olaing'urani lai etaa enkop esiapirdi. Tiatua Paran TV, naboisho olosho le maa. Ngoroki olomon te Paran TV. Supa naleng olaing'urani le Paran TV itasho tanakata saa are enteipa ntarikini naara 24 olapa lioudo lolari loo 2023 naa kulo omon ootabautua emisa enkitesheni e Paran TV. Enotito iltung'anak oota enyamali oonkonyek dupoto eimu Rotary Club the kaunti e Narok. Ya kwanza nashukuru Mungu juu ameleta nyinyi hapa karibu na nyumbani kwetu. Nilikuwa nimetafuta usaidizi siku nyingi, lakini nimepata leo. Ekishia negilunore nkera ormaasai irkeek oitemerisho. Taa toonkarn naa kaji Benjamin aing'ua Narok West naa kayieu nanu nalo aimaki esiai orkeek oitemerisho. Etigilunore enkampuni e NACADA orkeek oitemerisho toosukuulini naapaasha ele osho. We have a big problem in Central Region in relation to bhang use. Ekenare nibung olosho larikok otii nkishu peetumoki aashom dukuya aitabaiki ninche mbaa e maendeleo. Najoki sii irmaasai le Siana matotoni tiatua serkali maisapoota Ole Ntutu. Ekenare nibung osotua larikok le Kenya Kwanza toolomon oshomo dukuya eimaki orbungei le Kajiado Memusi Kanchori. Tunaona makelele mingi sana katika mawaziri wa Kenya Kwanza. Tekulo omon orkulikae kumok mairiamari tenabo nabo tiatua Paran TV. Karibu oleng olaing'urani le Paran TV mairiamari tenabo nabo aitayiolo kulo omon toonkoroki e Kaji Franklin olormaitai. Eshomo dukuya irparakuo te kaunti enkare narok temurua yioloti oleng enaa Maasai Mara eshipakino olturrur oshomo dukuya aishooyo embaare oonkonyek e pesho yioloti oleng enaa Rotary Club ibung'akino tenebo kaunti Narok. Ipang'utua naa dukuya lelo parakuo tenebo sii ontomonok eshipakino ilo kereti naa nchere eshomo oshi dukuya egira aitanyamal irparakuo kumok oleng imbaa oonkonyek nisulaki iltung'anak moruak neshomo naa dukuya egira aishoru enashe eimu enkitesheni e Paran TV. Ya kwanza nashukuru Mungu juu ameleta nyinyi hapa karibu na nyumbani kwetu. Nilikuwa nimetafuta usaidizi siku nyingi, lakini nimepata leo. Enotito olakira lenchipai iltung'anak oota enyamali oonkonyek eimu ilaisotuak le Rotary Club e Maasai Mara aibung'akino o serkali e kaunti e Narok peepuo dukuya egira atum embaare weyiang'are oonkonyek e pesho tina luboto olosho. Nimekaa miaka 2 na sioni, natembea tu na hii jicho moja, hii ingine haoni kitu. Ikifika usiku nikikaa kwa nyumba sioni kitu kabisa. Na nilikuwa natumia tu nini hii tochi ya simu, nikitoka nje natumia, alafu nasaidia hii macho ingine. Jina naitwa Hadija Cheburge. Nimeshukuru kwa sababu nimekutana na daktari wa macho na amenisaidia. Sikuwa na shida ya diabetics. Sasa kuna saa ni sioni vizuri, ndio nimekuja check up. Nashukuru hospitali ya Narok na watu wa Rotary kwa kuja. Ore kimpang tilelo kekoi ore kimpang tilena tina rubata nisulaki epirta naake esiai e Rotary Club tina kaunti Narok itiake kaunti Narok naa kejo lomon nchere menarikino nitoki nkera ormaasai ajing'aki irkeek oitemerisho tenkaraki kelo dukuya einyalaki ninche ormabarisho lentaisere. Lomon oshomo dukuya eibalunye ole obo yioloti oleng enaa Benjamin. Ipang'u naa Benjamin eomon nkera olosho lenkaji ormaasai nisulaki enkaji elelero peipang'u dukuya eas isiaitin enye oonkaik peepalaa imbaa orkeek oitemerisho ejo naa nchere ekelo dukuya einyalaki ninche ormabarisho nisulaki induat enye tentaisere. Lomon oshomo dukuya eitobiraki yiok olasirani lang lenkitesheni ya Paran TV yioloti oleng enaa John Lorkijape. Irkeek oitemerisho oogira aaku enkeeya oloik tiatua elelero olosho lormaasai. Ore torkilikuai oibalakinye enchoto orbarnot emisa oolomon e Paran TV, netejo kelelek eishakenori erroroi sapuk oleng tiatua olosho lormaasai tenkaraki esajata kumok oleng elelero natushukokinote irkeek oitemerisho. Ore naa lomon oopuo entoro oimakita lelo barnot oing'ua emurua e Bungo loondoluo le Narok, neimakita ajo keyieu naaji naa kepaashare elelero enkaji olosho lormaasai irkeek oitemerisho amu ina bae taata nagira ayau enyamali sapuk oleng teramatare oonkaulele. Ore taa toonkarn naa kaji Benjamin aing'ua Narok West naa kaina nalo aimaki esiai orkeek oitemerisho. Ore taata elelero sapuk tena murua netaa metii nkang'itie, megira aramatisho toonkang'itie, kulo dukai ake etii. Ore lelo dukai neme biashara etii, iladuo keek oitemerisho egira aanya. Etii taa irbankin, etii ormiraa, netii enaisho. Neeku kayieu nanu najoki irkijanani matapal esiai orkeek oitemerisho. Ootu dii ele duka mataasisho nikibol imbiasharani amu ore kulikae oreren naa keponu ele duka naa keponu meeta aitoki, neponu aasotisho nesot intae amu keeku ore iladuo miraa naa intae emiraki, nitoki aaku metaa keponu mpaka neshet inkajijik. Neeku ninche emurua Narok West netinyikayie pii endung'oto enkop, keeta irkijanani enkop naa ore enkumoi enye netinyikaitie aamir tenkaraki lelo keek oitemerisho. Meeta iltung'anak kepuo ake nepuo olduka ning'ua iladuo shambai lenye mepuo aashet tenkaraki peeponu aatoni tenaduo kutuk olduka nemut nena ropiyiani nepuo aisinak nejing enkisia esiai metaa empurrore etii. Ore sininye orkilikuai oimaka odupoi ole Saing'eu netolimuo nchere ajo meishiakino naaji nenyorraa elelero enkaji olosho lormaasai metaasishore siasani toonkoitoi e social media metamorisho hoo duo nemeetai irkasin oogirai aisho metabaiki ena rishata neishiakino naaji nemenaa metaasishoreki toonkoitoi e social media. Oi naing'ua idialo e Narok West nayieu naimaki esiai e social media naa kayieu naipirie enkutuk irbarnot. Ikidolita pookin enegira enkop aikunari ajo ore esiai e technology naa kegira ailepu oleng. Ejo nikipal iyiok irbarnot lormaasai enikintumia social media aadupore naa kigira aitumia social media aamorie ilarikok negira ilarikok aitumia iyiok aamor irkulie. Naa ore peelotu eworata oonkishu nikiaku ile siadi. Neeku kayieu najoki intae emateng'ena nimikintoki aisho aitumia. Tiatua enkitesheni oolomon e Paran TV asiraki kulo omon kaaji nanu enkarna John Olorkijape. Ore na ilo no lasirani lang lolomon John Olorkijape. Eshomo dukuya enkampuni nagilunore irkeek oitemerisho yioloti oleng enaa Nakada eshomo aparan emurua yioloti oleng oldonyo Keri tolosho le Kenya. Eshomo naa dukuya ina ampuni eipot irmalimuni tenebo ontoiwuo meshomo dukuya ikok inkera nisulaki toorishat nanarikino ikok nena kera peetumoki aashom dukuya itabaya induat enye nisulaki tentaisere. Ore naa Lekishon Mopel no lasirani lang lenkitesheni e Paran TV. Eshomo dukuya enkampuni nagilunore irkeek oitemerisho yioloti enaa Nakada egilunore irkeek oitemerisho tenchoto oldonyo Keri. Ore naibali neirorie ilo airoroni lina kampuni yioloti enaa Enekada yioloti enaa Amos Warui neshomo aibalie ajo eshomo egira aparan isukuuluni nara 20 te polos oldonyio Kerim. Eibalie ajo ekenyamal inkera kumok naashomo dukuya egira aasishore lelo keek tenena sukuuluni oitemerisho teina luboto olosho. Shomo naa egira aibalakinyie intoiwuo tenebo ormalimuni lenena sukuuluni toldonyio Kerim ejo keishiakino nepuoi egira aiteng'en inkera metapaashare irkeek oitemerisho. Nelimu ajo enkiminata naa keimin inkera neing'uaa enkisuma tiatua ina luboto olosho esuju lelo keek oitemerisho. Kulo omon eshomo negira aibalie Amos Warui laa ninye oitasheki enkampuni NACADA toldonyio Kerim egira naa ang'amaa neirorie emisa e Paran TV. Region in Central Region, and recently NACADA released a national survey, and you have seen we have a big problem in Central Region in relation to bhang use. Bhang is widely being abused in our region over and above the potable spirits, but our students are mainly using bhang. And that's why these forums, because we have been doing them all over, where we are trying to urge our students and to sensitize them on the need and the dangers of using alcohol and drug substances. Ore na ilo no lasirani lang lolomon lekishon mopel. Ore kintoki aparan kaunti e Narok naa kejo lomon inchere ekenare neipang'u olosho lenkaji ormaasai neisulaki irparakuo le kaunti Narok ibung negolie ilarikok otii nkishu peetumoki aashom dukuya aitabaiki ninche embae e maendeleo. Lomon oshomo dukuya eimaki MCA loloitayioloti oleng enaa Ole Shuma. Eipang'u enaa Ole Shuma eirorie enkitesheni e Paran TV ikok irparakuo lolosho lenkaji ormaasai peetumoki aatasiore ilarikok otii erishata eisulaki lootii nkishu peetumoki aashom dukuya aitabaiki ninche mbaa e maendeleo. Kulo omon neshomo dukuya eiro Ole Shuma eimu enkitesheni e Paran TV. Naa Enkai nayiolo ajo itaasa ntokitin sidan. Enkai naing'uan elukunya kulo payiani pookin okuna tomonok nikiponu ashukoki enashe. Kayieu ake najoki peyie kiitu siyiok pee kiponu amayian iyie nikiponu ajoki iyie pongesi oleng. Ore ilarin leton iyata taasa esiai sidai enaa enitaasa tenakata. Najoki sii irmaasai le Siana matotoni tiatua sirkali maisapoota Ole Ntutu. Ore taata Ole Ntutu tena kaunti e Narok naa kajo nanu emeeta entoki naoshore. Pasadali te Kenya misima oo te kaunti narikito. Naa ore entoki naitalio naa ena siai nataasa owoodi pookin naishoo iyiook MCAs, kila MCA nisho milioni 100. Pasada elioi milioni 100 olari obo, wodi milioni 100 olarin 5. Teneeku taa kila lari naa milioni 100. Kainyoo sa naitoki aarare iyiook? Kayieu ake najoki intae maibung'a orkitok. Olaing'urani le Paran TV lolo omon lole Shuma ong'asa aikonji oitabaiki iyiook kwanza manasa aikonji king'asa ang'amaa enkikombe enkare kishukunye terishata nemeedo kiponu aimaki ilomon oipirta esiai ememusika nchori tialo enchama yioloti oleng anake tialo embae e Kenya Kwanza. Kishukunye terishata nemeedo bila maari. Ramatare te Paran TV. Melotini tenkopenye Nairobi tempolos olduka kitok le Nairobi kiyer lomon nekingwanare kijo ambu imarkiek kigwana totona nekijo sii emir enkigwana kiti esapuk neituigwana enaake Jumatatu mpaka orkekun le Jumaa saa 12 mpaka saa 4 enkakenya terishata enkigwana e Paran. Boitare Benjamin Ole Kurian oibor irmong'i polosi neibor olowuaru. Tenebo Paranite Twiza, entito Ole Kitui, Naiman na Mishira Sunta. Paran TV, naboisho olosho le maa. Paran TV, naboisho olosho le maa. Itumito Paran TV te Samburu, Laikipia, Emparingo, Narok, Kajiado, Oseuseu nalulung'a. Paran TV. Naboisho olosho lema. Paran TV. Naboisho olosho lema. Inda Iteru songwan omeitasho saa ile enkewarie notoreki nanu DJ Ntang'enoi agira nakayaki sentemani naing'ua nake olosho lorkiloibor aiko nejia mambo ni moto tena zaidi echunga chunga nani alalalala ayeyeyeyeye welelelala chunga tena zaidi nani wayankayai alalalala wewe yera nake nkove mpololoti katukul olaing'urani lai ata enkop esiapirdi tiatua Paran TV naboisho olosho le maa. Itumito Paran TV Tesamburu, Laikipia, Emparingo, Narok, Kajiado, Oseuseu nalulung'a. Paran TV Naboisho olosho lema. Ashe oleng olaing'urani le Paran TV ore te kulie omon likingira aisho enkiroshi te kuna saai enteipa naa kejo ilomon nchere eshomo dukuya orbungei le kaunti Orkejuodo, orbungei le polos e kaunti Orkejuodo yioloti oleng anaa Memusi Kanchori ibalakinye orais lo osho Oldakitari William Samoei Ruto peejing'aki atua Kenya Kwanza, peejing'aki atua ilarikok le Kenya Kwanza aitaki osoto peetumoki ashomo dukuya ibalunye embaye e maendeleo. Eshomo naa dukuya ilo bungei eomon orais lele osho Oldakitari William Samoei Ruto nisulaki etii alo embaye e ministry peetumoki ashomo dukuya etum osotua nilepunye embaye e maendeleo. Kulo omon eshomo dukuya iro Memusi Ole Kanchori. Tunaona makelele mingi sana katika mawaziri wa Kenya Kwanza. Tunaona mabishano mingi katika mawaziri wa Kenya Kwanza. Please, my message to you, to the president, tell the president to crack the whip. Hii reshuffle inasemekana it is looming. Those ones who want to make noise watolewe kwa serikali, wengine waletwe ambayo wanataka kufanyia raia kazi. The economy is not doing well. Saa hii hawa wananchi mahali wako wanaumia. Mambo ni mengi yamefinya hawa watu. Na wananchi wakiona wale ambao wanafaa kukua wakiwatumikia kazi yao ni kulimana, kazi yao ni kujibishana, then we are not going the right direction. Lastly, tuko na mambo madogo madogo. Maparasha Bridge nimekuzungumzia. It is a project that has frustrated me mpaka imebidi nitumie rais mwenyewe message. Sasa leo umefika hapa, ukikuja hapa, sababu hiyo ni project Kaseri alileta. Ukikuja hapa kuongea, sema Maparasha Bridge itaisha kesho. Sababu El Nino ikinyesha, watoto wa Letoire hawataenda shule, hawatafanya mtihani. Kwa hayo mengi na machache, asante. Ore te kulie omon likingira aisho enkiroshi te kuna saai enteipa naa kejo ilomon nchere menarikino nitoki iltung'anak aitudupaa imbaa e siasa nisulaki terishata naijo ena piibung'a iltung'anak aibung' ilarikok ootii nkishu enkoriong' toolomon ooshomo dukuya. Eibung'aki MCA le Wuaso Nkidong' yioloti oleng anaa Joseph Toris tenkanisa e Dominion te kuna duo tendama eomon olosho lenkaji ormaasai nisulaki iltung'anak le Kajiado piipang'u dukuya ibung' ilarikok lolosho lenkaji ormaasai inkaik peetumoki ashom dukuya ilepunye embaye e maendeleo. Kulo omon eshomo dukuya eimaki Joseph Ole Toris. Eata ntae report ajo ataa apa nanu ole Ruto. Ataa apa nanu ole Ruto. Mokure apa nanu ara ole Raila amu eitu eimu ng'ae. Eikilikwanita ilarikok lolosho le maa peepal imbaa e siasa natulusoyie neipang'u aaku entoki nabo tenkaraki ore naboisho naa engolon. Ilomon kulo oibalie MCA le Wuaso Nkidong'i olayanyiti Joseph Toris ejo nchere ore erikore naa Enkai eing'ua neeku enare neinyototo lelo ootegeluaki pookin aaku entoki nabo. Eshomo naa dukuya aisiligie irparakuo le Wuaso Nkidong'i eisulaki lelo lemurua olentoko nchere kelo ashetaki ninche sipitali nelo sii atur olturoto otarruoyie teina murua. Ore lele kunikira apake tenebo naa pooki ake atum ayau ntokitin natii serkali e county government naa tenikimbung'a ong'ae orgavanai ole. Neeku tenetii apa iltung'anak enaaji laa le mrengo e Ruto nemelo leleku mataa le pokira aare. Paa ore entoki naimu national government neleleku entumoto. Naa tenelo entoki naimu county, kira kulo leleku maibung'aki matataaniki amu naale eimu nyoo nkishu. Naa pooki ake nanu atumoki ayau ina sipitali nikigira ajoki yau, teniaku meetae nyoo niking'as aapal siasa pee kiyau sipitali enaa ole Ntoko. Nikitur olturoto enaa ole Ntoko. Sawa sawa? Nikishet sukuul ang enaa nyoo ole Ntoko. Ore ake peenyiku ina rishata amu kenyiku, nikinteru inakata aapuo kila mtu mstari yake. Minteru aing'oru embaribara inyi apa eneim, nikinteru pookin aikaja. Kake ore inakata tenilo aing'uraa record ole Ntoko naa ketii ntokitin nikitoponaitie nemetii apa. Olaing'urani le Paran TV lolo omon le Joseph Toris oisho yiok enkidipata onkoroki oolomon kake ore eyia nejia adol ajo kiata iltung'anak ogira asujaa yiok tenkoitoi ya mtandao Facebook. Adolta oltung'ani ojo Ololtua Kiserian nejo following. Adolta oltung'ani oji yioloti oleng enaa Emaasai Enkai Kamaki nejo aking'orita ntae Mukuta location Nelerai. Adolta Sekeyian nejo Enoch nejo following live. Olaing'urani le Paran TV ine naa kintabaiki nkoroki oolomon te kuna saai enteipa. Tadamu ajo ore taisere tenkolong e Jumatatu yioloti oleng enaa kasi nabo tenkutuk ormaasai ilo atumore tenkakenya oltung'ani yioloti oleng enaa Benjamin Ole Kori tenebo Triza atii atua naake enkiguana nikijo ene Paran TV. Ashe ayieu enkaari namayiana naisho olee kaji Franklin Olormaitai. Nkoroki olomon te Paran TV. Ramatare te Paran TV. Ineja bwana dukuya melotini tenkop enye. Nairobi. Tempolos olduka kitok le Nairobi kiyer lomon nekingwanare kijo. Ambu ii markek kigwana totona. Nekijo sii emir enkiguana kiti esapuk neitu iguana enaake Jumatatu mpaka orkekun le Jumaa saa 12 mpaka saa 4 enkakenya terishata enkiguana e Paran. Ibwirare Benjamin Ole Kurian oibor irmong'i mpolosi neibor olowuaru. Tenebo Paranai Triza, entito ole Kitui, Naiman na Mishira Sunta. Paran TV, naboisho olosho le maa. Paran TV, naboisho olosho le maa. Paran TV, naboisho olosho le maa. Inda Iteru songwan omeitasho saa ile enkewarie notoreki nanu DJ Ntang'enoi. Agira nakayaki sentemani naing'ua nake olosho lorkiloibor. Aiko nejia. Mambo ni moto tena zaidi. Chunga chunga nani. Alalalala. Ayeyeyeyeyya. Walelelala. Chunga tena zaidi nani. Wayankayai. Alalalala. Wewe. Yara nake nkove mpololoti katukolo langura nila yara nkove siya pirdi. Tiatua Paran TV, naboisho olosho le maa. Itumito Paran TV, Tesamburu, Laikipia, Emparingo, Narok, Kajiado, Oseuseu nalulung'a. Paran TV, naboisho olosho le maa. Ore biotisho sidai naa eng'uarrata e pooki tung'ani. Ore naa sininye Paran TV neitu ing'uari tesiadi. Kitii esipil toombaa pookin naipirta biotisho pee kintabaiki iyie ilarriyiak le biotisho toonena pookin niyieu niyiolou naipirta biotisho aa ekintabaiki iyie tempolos oltiren lino. Ore naa terubata e biotisho temisa e Paran TV kaaji Kalini Kikilesi.